Tingasinthe bwanji zina la pa TikTok kukhala lina. Ndiye video ya lero tikamba zimenezi ndiye ndizosavuta. Musale nthawi chintiyambe. Choyamba timapanga apa alemba kuti edit profile. Tikapanga click apa alemba kuti edit profile ndiye tili ma option awiri apa alemba kuti name komanso username. Ndiye tipange back. Username ndi imaonesa musimu. Yamba ndi ati chichewa clips imene ndi username. Ikakhala name imakhala iyi mwamba mwake. Ili ndi space. Komano tikamayika username sikhala ndi space. Ndiye mukafuna kupanga edit mungopanga kaya ndi pa name kaya ndi username. Chilichonse chimene mukufuna kuti musinthecho mangochipanga click. Mwachisanzo tipange name. Pamene pande kuti takusintha kulemba chilichonse chimene tikufuna. Kachichewa clip chonchi titakupanga save tikafuna. Imene iyi umaisintha after 7 days. So ano ikakhala kuti ndi username imene ija ndiye kuti maisintha after 30 days. Sitimangosintha daily. Ndiye zimene ndinakonza ndi zimenezi. Ndiye tiye tunanenso ku video ina. Ngati ndi funso tiye ndifunse popanga comment.